obat batuk anak-anak alami dapat menggunakan kunyit diparut, kemudian dicampur dengan madu, diminumkan setiap kali minum pagi, siang, sore 3 sendok. Kalau selain kunyit, kita juga dapat menggunakan kencur, ya, kencur beli di pasar tradisional, diparut, campur dengan madu, diminumkan ke anak-anak secukupnya saja. Nah, bagi ibu-ibu yang menginginkan solusi praktis dalam bentuk herbal, madu, kita ada madu batuk anak herbal namanya Anatuk. Nah, madu ini, Anatuk ini untuk meredakan batuk pada anak-anak, batuk berdahak, berlendir, mengencerkan dahak, kemudian melegakan pernafasan dan menambah imunitas kekebalan tubuh. Sangat bagus dengan mengkonsumsi Anatuk ini. Jadi silakan diorder ke nomor kami 0896 1065 9643. Kita kirim langsung dari kota Semarang, Jawa Tengah. Terima kasih.